Бүгүн Россия Конституциятын 20 сыллаах үбүлүөйэ. Норуот бүттүүн куоластаан ылыммыт бастакы Конституцията Россияҕа бэһис буолар. Дойду үйэлэри уҥуордуур историятыгар аан бастакынан киһи, кини бырааба уонна көҥүлэ государство үрдүк сыаннаһынан сыаналаммыта. Сиһилии Александра Хлопкова кэпсиэр. Бүттүүн дойдуга турбут ыарахан кэмҥэ Конституцияны ылыныы араас общественнай политическай күүстэри тэҥнииргэ, суверенитеты харыстыырга уонна Россия модун күүһэ сомоҕо буолуутугар олук буолбута. Ол эбэтэр тоталитарнай тутултан аккаастанан, саҥа, сонун демократияҕа уонна быраапка олоҕурбут дойдуну олохтуур кэм кэлбитэ. 1993 сыллаахха ылыллыбыт Конституция аан бастаан киһи быраабын уонна көҥүлүн, гражданин тус интэриэһин сыалын өрө туппута. Төрүт сокуон олоххо киириэҕиттэн регионнар парламеннара сокуону олохтуур уонна ылынар кыахтаммыттара. Атан Россия халатата бу конституцияны наһаа уларыппакка, тэлэриппэккэ тутуһан, кини федеративнай хараабылын, норуоттар ыккардыларыгар доҕордоһууларын тутан, бу билиҥҥи кэмҥэ ити эмиэ принциптэрэ, эмиэ бэрэбиэркэни эмиэ бу күн бүгүнүгэр дылы бара тураллар. Конституцияҕа киирбит 137 ыстатыйа государство тутулун сааһылыыр правительство суут систиэмэтин уонна Конституция сүрүн гаранын президент үлэтин чопчулуур. Төрүт сокуону суруйууга Саха сириттэн икки киһи эксперт быһыытынан үлэлээбитэ. Оччотооҕу мөккүөрдээх, киирсиилээх кэмнэри политическай, государственнай деятель Егор Ларионов бу курдук ахтар. Ити Конституция историялаах 4-5 проект баар этэ. Онто хаамай бүтэһигэ икки Конституция хаалан Верховный Совет, Российская Федерация Верховный Совет уонна президент проектара дьэ 93 сыл саҕаланыаҕыттан күүскэ үлэлээбитэ. Онно биһиги республика боломуочуйалаах представителэ буоларбыт быһыытынан Анатолий Дмитриевич Петраковтуун дьэ быһаччы ити айдааннаах парламены сылааһын кэнниттэн 2 ый быһа Москва олороммут 24 киһи рабочай группа эксперттэр быһыыларынан онно бу Конституцияҕа дьэ үллээн турабыт. 20 сыллаах үбүлүөйү көрсө Саха сиригэр бу күннэргэ Россия Конституциятын сахалыы тылбааһы сүрэхтэннэ. Бу дьоҕус кинигэ тыла-өһө судургу, киһиэхэ тиийимтиэ. Онон дьоҥҥо-сэргэ тарҕатарга, чуолаан үрдүк үөрэх кыһаларыгар, оскуолаларга туһаныыга табыгастаах. Оттон уопсай текстин тылын-өһүн ис хоһоон этэр буоллахха, хаамай тутуспут принциппиттэн хака киһитигэр өйдөнөр буолуохтаах диэн. Ол иһин элбэх ону сонун саҥа терминнэри тутта сатаабатым. Россиятааҕы социологическай компания ыыппыт ыйытыгын түмүгүнэн дойду олохтооҕун 38 бырыһыана Конституцияны аахпатах. Бу түмүгү экспертэр быстар мөлтөҕүнэн сыаналаабыттар. Дойду төрүт сокуонун оскуола саҕаттан үөрэтэр ордук диэн сүбэлииллэр. Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия атыттарга холобур буолуон сөп. Уонна бэйэбит даҕаны уроктан босхо кэммитигэр биһиэхэ элбэх клубтар уонна кружоктар бааллар. Онон өссө биһиэхэ 14club.ru диэн сайтаахпыт. Онно биһиэхэ правовой университет диэн раздел бар. Ону биһиги эдэр юристарбыт ыыталлар. Россияны демократия суолугар сирдээн киллэрбит дойду төрүт сокуона 20 сыл устата биир да тыла уларыйа илик. Күннэтэ ылыллар сокуоннар, конституционнай суут акталара уонна төрүт үгэстээх регион бэйэтин тылынан тылбаастыыра сүрүн докумуону сайыннарар, аныгы олоххо сөп түбэһиннэрэр. Александра Хлопкова, Георгий Сергеев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Путин үбүлүөйдээх туһаайыытын оҥордо. Россия президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха үгэскэ кубулуйбут онус туһаайыытын Конституция туһунан саҕалаата. Ол курдук бу сүрүн докумуон бары эйгэҕэ Россия нэһилиэнньэтигэр тирэх буолуохтааҕын бэлиэтээтэ. Правовой өйдөһүү баар буоларын инниттэн үрдүкү уонна арбитражнай сууттары холбуурга эбэтэр кинилэр үлэлэрин ситимнииргэ ыҥырыы киллэрдэ. Итини таһынан президент общественнай инициативаны өйөөһүҥҥэ тохтоото. Бары государственнай уонна муниципальнай былааска общественнай сэбиэт тэриллиитэ булгуччулааҕын ыйан, общественнай хонтуруол туһунан сокуон барылын бэлэмнииргэ соруйда. Владимир Путин сүрүн болҕомтотун этническэй сыһыаннаһыы тула боппуруоска туһаайда. Норуоттар, этностар иккардыларыгар эйэлээх сыһыан олохтоноругар культура, үөрэх, төрүт үгэс сайдыыта төһүү буолуохтааҕын бэлиэтээтэ. Ааспыт сыллааҕы туһаайыы кэнниттэн дойду нэһилиэнньэтэ реформаны илэ өйдүү илик, онон кэскиллээх былааннар, соруктар туолалларыгар бары күүскүтүн уурун диэн мунньах кыттыылаахтарыгар эттэ. Россия атын сайдыылаах дойдулары кытта биир таһымҥа тахсарыгар бары субъект үлэтигэр болҕомто ирдэнэр диэтэ. Вновь подчеркну, ресурсы и государства, и частного бизнеса должны идти на развитие, на достижение стратегических целей. Ну, например, таких, как подъем Сибири и Дальнего Востока. Это наш национальный приоритет на весь 21 век. Задача, которую предстоит решить, беспрецедентна по масштабу, а значит и наши шаги должны быть нестандартными. Мы уже приняли решение по льготной ставке налога на прибыль и ряду других налогов для новых инвестпроектов на Дальнем Востоке. Кроме того, на Дальнем Востоке и в Восточной Сибири предлагаю создать сеть специальных территорий опережающего экономического развития с особыми условиями для организации несырьевых производств, ориентированных в том числе и на экспорт. Для новых предприятий, размещенных в таких зонах и в таких территориях, должны быть предусмотрены, и вот дальше то, что, собственно говоря, предлагается, должны быть предусмотрены пятилетние каникулы по налогу на прибыль, НДПИ, за исключением нефти и газа, это доходные отрасли, налогу на земли, имущество, а также, что очень важно для высокотехнологичных производств, льготная ставка страховых взносов. Агропромышленный комплекс инновационнай сайдыыта биотехнологияны туһаныыга. Тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар ыытыллыбыт инвест форумҥа Дальнай Восток уонна Сибиир федеральнай округун тустаах тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Төгүрүк остуол видеоконференция быһыытынан барда, онон быһа эфирга Москва, Магадан, Казань куорат агропромышленнай комплексын бэрэстэбиитэллэрэ биотехнология туһунан уопуттарын атастастылар. Билиҥҥи кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар инвестордары көрдүүллэр. Манна олоҕуран форумҥа ыаллыы регионнар аграрийдарын сэргэ кэккэ инвестфонда баан бэрэстэбиитэлэ кытынна. Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгэр идэлээх үөрэхтээһиҥҥэ, кадры бэлэмнээһиҥҥэ уонна аттаран туруорууга министрэ Валерий Фридовскай үлэлээтэ. Министр тэрилтэ үлэтин базатын көрдө-иһиттэ, курсааннары уонна коллективы кытта көрсөн кэпсэттэ, кыһалҕаларын, баҕа санааларын иһиттэ. Жанна Бурмистрова салгыр. Уонунан сыллар усталарыгар төһөлөөх элбэх ыччаты үүннэрэн-сайыннаран таһаарбыт үөрэх кыһатыгар күн бүгүн Сүрбэ улуустан 127 оҕо алта анал идэҕэ уһуйуллар. Валерий Юрьевич тэрилтэ баазатын кэрийэн, барытын сыныйан көрдө, үөрэх хайдах аттарыллан, сүрүн хайысха туохха туһуланан ыытылларын билистэ. Норуот маастара бу тэрилтэҕэ сүрбэттэн тахса сылын биэрбит Виктор Протопопов министргэ оҕолор айан-тутан таһаарбыт уус-уран оҥоһуктарын киэн тутта көрдөрдө. Кэмсинэрим диэн суох, норуот үөрэбин эрэ. Бу хомус таптайабыт, сааһыры быһа оҥоруохтаахпыт. Онно туохха мастерскайбытыгар туох уһанабыт, маһынан уһанабыт. Быйыл буолан наар тугу үксэ художественнай куопканы саҥа тугу решеткалары олбор туохтарын даже сварочный кытта сварка кытта үөрэтээри бу манна бэлэмнэнэ сылдьабыт. Болҕомто киинигэр лицей хас биирдии дьиэтэ киирдэ. Ыалдьыттар гараж, остолобуой, курсааннар олорор 92 миэстэлээх уопсай дьиэлэрин туруктарын, хааччыллыыларын, баһаары утары сэбилэниилэрин барытын кичэйэн көрдүлэр-иһиттилэр. Түмүккэ 25 үлэһиттээх педколлектив кыттыылаах санаа атастаһыыта буолла. Директор Алексей Багдакумов иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччылар лицей сайдар хайысхатын торумун билиһиннэрдилэр. Сегодня мы обсудили планы дальнейшего развития образовательного учреждения, основные траектории. Ставится задача, чтобы образовательное учреждение было своеобразным полигоном апробации современных технологий, которые могут внедряться на селе в самое ближайшее время. Бу курдук сырыы түмүгүнэн ыалдьыттар да, дьиэлээхтэр да ситиһиллибитинэн дуоһуйан олорон хаалбакка, бэлиэр толкуйдаммыт бырайыакка олоҕуран салгыы сайдыыга дьулуһарга, баҕа санааны олоххо киллэрэр туһугар дьүккүөрдээхтик үлэлииргэ диэн санааҕа кэллилэр. Жанна Бурмистрова, Николай Алексеев, Саха телевидениетэ, Таатта. Бу дьыл от ыйыгар тахсыбыт Саха Республикатын президенэ Егор Борисов ыйааҕыгар олоҕуран, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр социальнай статустарын үрдэтэр сыаллаах анал бэлиэ олохтоммута. Маннык бэлиэни Уус Алдаҥҥа бастакынан Бэрт Ууһун нэһилиэгин 32 ыала тутта. Уопсайа улуус үрдүнэн элбэх оҕолоох 718 дьиэ кэргэн бу чиэскэ тиксиэҕэ. Салгыы Ольга Шепелева материалыттан билсиҥ. Быйыл Саха Республикатын Президенин ыйааҕынан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр социальнай статустарын үрдэтэр сыаллаах олохтоммут Түөскэ иилиллэр бэлиэни улууска да республикаҕа да биир бастакынан Сыырдаах бөһүөлэгин күн күбэй ийэлэригэр туттарыллар долгутуулаах күн тэрилиннэ. Уопсайа бу нэһилиэкпитигэр 907 киһи баар, ол онтон буллаҕына сыл аайы уопсайынан эбиллии барар. Холобур, былырыыҥҥы ыһылга 14 оҕо төрөөбүт буоллаҕына, быйылгы ыһылга биһиги 21 оҕо төрөөтө. Дьиэ кэргэттэр элбэх оҕолоохторун туоһулуур уонна элбэх оҕону көрөр сыраларын сыаналаан, сүгүрүйэн туран туттарыллар бэлиэ ийэлэр түөстэригэр күлүмүрдүү оонньоон, кырдьык да уйан туһалаах ийэ барахсаны долгуппута ханна барыай? Элбэх көмө көрүлүннэ диэххэ материнский капитал, үс оҕо элбэх олоххонон уһаайба, ону таһынан бу биһи удостоверение тигистибит. Биллэрин курдук, элбэх оҕолонуу статуһугар хапсар үс оҕоттон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр бу бэлиэ кэрэ көстүүлээх киэргэл эрэ буолбакка, дьиэ кэргэттэр туруктаах олохтоноллоругар төһүү күүс буоларыгар эрэнэллэр. Биһиги дойдубут президенэ 1992 сыллаахха таһаарбыт укааһа баар Российская Федерация. Ол онно бу кинилэр электроэнергия буоллун, бу ууга хаарга буоллун, кинилэргэ льгота баар буолуохтаах. Саха Республикатын эмиэ 2000 сылла дьиэ кэргэҥҥэ ыллыбыт сокуонугар эмиэ ити барыта баар. Ол онно олоҕурар сокуоҥҥа бар чэпчэтиилэргэ кинилэр туһаналларыгар удостоверениеларын көрдөрүөхтээхтэр. Онтон бу ийэлэргэ холобур буолар сырдаах ытык-мааны дьоһун дьонугар, түөрт оҕо төрөппүттэригэр Аграфена уонна Константин Слепцовтарга бииргэ олорбуттара биэһин сылынан кыһыл көмүс сыбаайбаларынан эҕэрдэ бастыҥа тилиннэ. Итиэннэ улуус кыһыл көмүс кинигэтигэр киирэр үрдүк чиэс тосхойдо. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Саха этэ диэн саҥа бренд төрүттэннэ. Киин куоракка нэһилиэнньэни сибиэһэй этинэн уонна премиум класстаах полуфабрикаттарынан дабаан эт сыаҕа хааччыйыаҕа. Аһы бэлэмнээһиҥҥэ үрдүкү технологиялары киллэрэр саҥа сыах үлэтин Александра Хлопкова сыаналаата. Дабаан эт сыаҕа күн бүгүн убаһа этиттэн уонтан тахса көрүҥ араас аһылык оҥорон таһаарар. Бородууксуйа барыта туох баар санитарнай ирдэбили тутуһуллан сууланар, истиин-тастыын аныгы олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир. Манна улаана уратыта диэн кини атмосферная защиталаах буолар, то есть газтаах буолар. Билигин буллаҕына бу укпупун кэнтэн вакуумнуур халгынын иһиттэн оборор. Билигин тыаһа тыаһа. Ити халгынын оборор. Халгынын бүтэрээт иһигэр уже халгын суох була. Ол онтугар кини газ киллэрэр билигин. Ити гааһа киирэр. Отон гааһа гааһа бүппүтүн кэнниттэн одновременно ылан спайкалыыр тугун лентатын. Онон дабааннар саҥа технологияны туттан сулаан биэрэр ньымалара ордук табыгастаах. Итиэннэ саха сылгытын этэ, убаһа хаана диэн номнуо бренд буолбут төрүт аһы атын дойду дьонугар утары уунарга, бэлэх гынарга да бу гаастаах иһиккэ оҥоһуллубут бородууксуйа атылаһарга барыстаах, илдьэ сылдьарга да бэрт табыгастаах. Охлажденное мясо диэн бу рострып диэн. Бу сиһин этин туга мээкэтэ. Мантан бу хаһаайка холобура дьиэтигэр тиийэн буола бу плюсовой температураҕа бу гаастаах туох икки нэдиэлэ плюсовой холодильникка спокойно сытар. Бүгүҥҥү сыах үөрүүлээх аһыллыытыгар саха аһын аан дойдуга аатырдыбыт Иннокентий Тарбахов ыалдьыттаата. Аан дойду эт маркетина айыһын улахан таһымҥа турар, ирдэбилэ даҕаны күүстээх. Онон биһиги бу бэйэбит дьоммут-сэргэбит өй ыланнар, бу сыа хаһаннар киһи кыратта хаҕалыыр балла. Онон бу үрдээх үчүгэйди бэйэлэрэ баҕаларынан үөрэнэн, сыа хаспыттара үчүгэй. Саҥа дьылы көрсө дабааннар Саха этэ диэн ааттаммыт бородууксуйаларын мантан инньэ атыыга таһаардылар. Глухой переулок иккитигэр уонна Покровскай тракт бэһис километрыгар бэйэлэрин маҕаһыыннарыгар итиэннэ биирдиилээн атыы кииннэригэр сибиэһэйдии сууламмыт саха этин сыалааҕын, алаас амтаннаах аһын атыылаһар кыахтааххыт. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Тыа сирин спортка диэн ааттаммыт үһүс республикатааҕы спорт фестивала саҕаланна. Үс түһүмэх тухары барыта 400 нэһилиэк тыһыынчаттан тахса түөлбэ кыттыыны ылла. Онон бу фестиваль тыа сиригэр физическэй культура массовай спорт сайдыытыгар улахан хамсааһыны таһаарар. Бүгүҥҥү күрэхтэһиилэргэ Ньургуяна Егорова сырытта. Күрэхтэһээччилэртэн саамай ыраах сиртэн Сунтаар улууһун Маар Күөлүн хамаандата кэлэ сылдьар. Сүүрбэ бэһис сылын тренеринэн үлэлиир Анатолий Петров үгүс ыччаты иитэн таһаарда. Манна үс иһигэр киирдэрбит ханнык диэн дьарыктанан кэлбиттэр. Маар Күөлтэн төрүттээх дьоннор кыттыыларынан буола 11 киһи кыттан турар бу Манчаары оонньуутугар. Онон оҕолорбутугар даҕаны өрөспүүбүлүкэ кэлэн кыттан элбэх миэстэлэһэр оҕолор бааллар. Бу курдук сэттэ үстэн үс тыһыынчаҕа дылы нэһилиэнньэлээх уонна сэттэ үстэн аҕыйах ахсааннаах нэһилиэктэр икки бөлөххө арахсан күрэхтэһэллэр. Бу иннинэ үс этап түөлбэлэргэ, оройуоннарга уонна зоналарга ыытылынна. Онон киин сиргэ финальнай көрсүһүүгэ күүстээхтэн күүстээхтэр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Урукку сылларга холоотоххо сүрдээҕин бэлэмнэммиттэр, иэл-тиэл оонньууллар, хаддарыта кыайсаллар, онон сүрдээх бэйэлэрин көрдөргө сүрдээх тардыһыылаах оонньуулар буола тураллар. Уус Алдан улууһун Сыырдаах нэһилиэгин Бэрт Ууһа хамаандата ордук хабылык, хаамыска уонна буулдьанан ытыыга эрэллээхтэр, баскетболга да хаалсыбат санаалаахтар. Нэһилиэккэ спорду өрө туппут дьон урут да, билигин да бааллар. Онон Сыырдаах олоҕо тэтимнээхтик барар дэһэллэр. 14 очкоға олорон бараммыт хотторон хааллыбыт хомойуох А так билигин кыайдыбыт. Би спортивный залбыт олох үчүгэй. Туох баар хаамай үчүгэй оборудование биһиэхэ бар. Спортивный киһи эчиллиэн баҕалаах киһи үчүгэйдик эчиллэр. От шоу буоллун, мас шоу буоллун барытын күрэхтэһэр. Баскетбол күрэхтэһиитигэр тыҥааһын, өрө күүрүү баар эбит буоллаҕына, саахымат тумара хонуутугар уу чуумпу. Утарсааччылар чаһыларын баттанар тыаһа эрэ тыһыргыыр. Бүгүн биирдэ ойнотум, биирин бастакыбын хоттордум те. Хойутаан кэлэн бириэмэ бүтэн хаалбыт те. Иккис партиябын оонньуу олоробун. Бэйэлэрин бөлөхтөрүн өрөстөрүгэр оонньууллар. Атын бөлөх командалара кинне кыайан кыттыбаттар кинилэргэ кыайан. Ол ити команда хастаабаттан иккилии эр киһи, биирдии дьахтар хас нэһилиэк аайыттан. Маны сэргэ финальнай этапка дьиэ хаһаайкатын күрэҕэ эмиэ киирдэ. Күн сарсын остуол оонньуутугар, гиирэ анньыытыгар уонна волейболга күрэхтэһиилэр ыытыллыахтара. Нэһилиэк баһылыктара буулдьанан ытыахтара, табаары оҥорон таһарааччылар конкурстара, чөл туругу, спорду чэбдигирдэр үлэни ыытыы быыстапката буолуоҕа. Кыайыылаахтар субуота күн биллиэхтэрэ. Ньургуяна Егорова, Дьуур Березкин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу чааска сахалыы сонуммут бу курдук, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.